Antarctica पृथ्वी की ख्वाइदगी खा थंगब सरुकता लैबा महादेश अमनी मसीगी टोटल एरिया 140 लाख स्क्वायर किलोमीटर नि अमसुंग एशिया अफ्रीका अमेरिका नॉर्थ अमेरिका की मतुंगदा मसीना चावबदा मंगा सुबनी मफम असे पृथ्वीदा ख्वाइदगी हांगबा कंगबा अमसुंग अकनबा नुंसित सिटफमनी मफम सिदा मियोइबगी हकचांग फमजिन खिगनी ई चेन लेपखिगनी हकचांगी मेचिनरी फंक्शन ओइरोय अमसुंग येंखिबदा बर्फ ngakta ugani marubhumida lengoi gi lengoi ngakta ubugum yengbadadi fajabagi ngamkhai leitaba Antarctica migi permanent leifam natti tawigum basung mafam sida leiba kaya gi research station lei amasung chahi khuding mi lising ani dagi lising manga phawba chathok chasin tawduna lei Hojik Fauda, Indiana, Mapam Sida Research Center, Ahum Sakre, Madugi Manungda, Ani di active ni, Antarctica gi Baraf Marakta Hingbangamba, Jiba Lay, Adubu, Masing Yam the Liki, Madugi Manungda, Penguin, Seal, Killer whales, Snow petrels, Wandering albatross, Blue whale Asinaching Bani, Antarctica gi Random Facts, khara thamjari. Antarctica, Europe ki saruk ama makhai amadi Bharat tagi saruk mari hena chawbulamdamni. Scientists sing na hai matam amada Antarctica kobulamdam ase yamna saba mafam oirammi. Mafam sigi temperature matam pumbada 20 degrees Celsius ki mathakta lairammi. Mafam sida khajur ki pambi sing lairammi amasung angakpadi Antarctica prithibi gi kha pangna asuklapna leikhibagum Hana leiramde prithibi ki manungi tectonic plate nomba kaiba maramna masi kha pangna chatkibani leikhibani art ki tectonic plate mafam change oiba maramna hana dagi leiramba leibak kaya lapna khre aduga leibak kaya island kaya amadi continent kaya naksinhan khre mioi bananga si fauda on bangam khraba Antarctica की temperature -89 degree Celsius फावबनी मसीना ngasi फावदा ख्वाइदगी हंथबा danger ओइबा temperature की record नि मसी 21 July 1983 दा सेम की record नि Norway के Amundsen ना इहान हाना Antarctica दा चटपंगम की Antarctica दा मफम खरगा लई मदुदा हौखिबा चही लाख kun muktagi baraf su tade nong su chude adu oirabasu chahi lak kaya dagi baraf na kupsillaba aso ching kaya dang laikri mafam ase prithibi gi khwaidagi kangba mafam ni haina lawi aduna masigi atopa ming dry valley haina su khangnai Antarctica da McMuller koba America gi nuclear power station amalai 1962 dagi run tawba horakibani बर्फ की मरुभूमि असिदा एवरेस्ट किलोमीटर अमा मखाई थाबा बर्फ की लेयर ना कुपसिली बनी मफम सिदा पृथ्वी की इसिंग की 90% बर्फ की सक्तम द लैरी बनी एंटार्क्टिका दा मफम खरग लै मदुदा नुंगसित 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड द सिडली पृथ्वी दा मफम अनि खक लै मदुदा लिन अमा फौब लैती हिंगदे मदुदी एंटार्क्टिका अमति न्यूजीलैंड ने मसीगी कंटिनेंट असिदा time zone ka leiba natte Emilio Plama ko ba miyoy ama mafam sida pokki amasung mahakna Antarctica da pokpa ahanba misak oiki 7th January 1971 da pokki bani Emilio gi mama Argentina ningol ni Emilio gi mama na Antarctica da chatlaga Antarctica da oiriba wari singda magisu saruk yauhan ba pamlamni maramasina Argentina gi government na Emilio gi mamabu Antarctica da thakibani Antarctica haiba continent asida mystery gi oiba wafam kharaga phumduna leiri hai scientists sing na hai jingnadana Antarctica da yamna chokhat pa saibata ama mioi kanglup ama hingduna haukhre Greek philosopher Aristotle na Antarctica da mi leiramki haibagi clue khara iramki madugi wafam sing aduda based tawraga research kaya tawnari hojiksu mi singna research tawkhibagi maramdi barafna asuk thana kuplaba mafam sida karamna mi taba yagadagi asini maramasina research tawbadagi Plato na hairam khiba wafamga manaba khudam kaya phangkhre hairi Antarctica gi area da mi taram ki haiba thajaba yapu wani maramdi matamaduda Antarctica se prithibi ki khada leiram da basu yai tectonic plate
kaibadagi mafam kaya leifam kaya change oi haibanina ngasi su Antarctica da scientific research kaya chathari nuclear project kaya pangthokli nongma natre nongmadi masigi manungda phumliba angakpa wafam kaya thorakani haibagi thajaba lai Platona yamna saukhalamba lamdam ama mangduna laikri haibadugi ming the lost city of Atlantis kawi hairi madugi lamdam ado Antarctica haibasida oimare khannai madugi city ado entirely sana lupa hiyai motigi ni hai madugi yumsing ado sana gi chekna chanbani hairi chandigi ka pleta makhoi chak sarami amasung yamna saukhalamba adugumba kanglup amani adubu makhoi mangki bani karamba mafamda hinglammi haibase ngasi su clear nate yamna thiri aduga kanglup amana Antarctica sida makhoi leiramba yai hinglam khibo oiramgani haibasida chingnaba poktuna mafam asidasu thi humba kana chathari ngasi gi oina video se mafang matang asilo sanjarake channel asibu support to view aduga video gi damak like to bi bakau bi gano tagasari